Oke, Bismillah, kembali lagi ke my channel ya, welcome back. Nah, kali ini kita akan ngobrol sendiri, kembali lagi ke program ini, dan kita akan obrolin tentang obat-obatan batuk dan tuberkulosis. Nah, sebenarnya saya itu suka banget ya ngobrolin tentang obat-obat ini, meskipun bukan anak farmasi. Tapi kita hanya menggunakan mengobrolin bukan cara membuat obatnya atau mengolah obat, tapi cara menggunakan dan indikasinya apa aja. Nah, gejala-gejala respirasi. Jadi ini kan playlistnya adalah tentang pernafasan ya. Gejala khasnya ya batuk. Jadi, kalau misalkan diare itu bukan respirasi ya, itu ke arah digestif. Kalau tensi naik itu kardiovaskular. Jadi ada khasnya masing-masing. Nah, yang di respirasi yang kali ini kita hanya spesifikkan atau limitasi pembahasannya di batuk dan tuberkulosis aja. Nah, kita tahu tuberkulosis itu ada isoniazid, etambutol, rifampin, pirazinamid, dan dari streptomycin. Atau biasanya ada OAT, obat antituberkulosis dalam KDT, kombinasi dosis tetap. Nah, kalau obat-obatan batuk, ini berdasarkan cara kerjanya ya, ada secara umum, ada 4. Ada antitusif, ada pharyngeal dismultan, ada ekspektorat, dan obat-obat mukolitik, sorry, obat-obat mukolitik. Nah, batuk itu ya merupakan suatu refleks dari tubuh jika ada kuman atau alergen yang masuk dan batuk itu dikeluarkan, tujuannya untuk mengeluarkan kuman tadi. Batuk ada yang produktif atau dia itu ada dahak lah gampangannya. Kalau non produktif kering. Batuk kering itu biasanya mungkin pada asma ya, batuk kering. Kalau batuk yang bersputum itu seperti penyakit-penyakit sebelumnya yang udah dibahas, bronkitis, bronkiolitis, bronkiektasis, pneumonia, itu menghasilkan sputum. Oke, langsung aja ke batuk ya. Jadi tadi ada 4 antitusif atau pereda batuk, di mana yang pertama itu ya, yang kedua adalah pharyngeal desmultan atau adjuvan pereda aja. Yang ketiga ekspektorat, ini keempat hampir mirip dengan ekspektorat tapi beda ya, yaitu mucolytic drugs. Yang pertama, we will talk about antitussive drug. There are 3, ya ada 3, ada kodein, dexametropan, dan satunya nocesip. Yes, pokoknya ikulah depannya N. Nosecip noscapin, ya itu deh. Nah, yang pertama adalah kodein. Jadi kodein itu ingat aja klub bola ya. Jadi intinya kerjanya mereka itu dalam menghambat reseptor batuk. Dan ini biasanya berguna pada batuk-batuk yang kering atau non-produktif. Nah, yang tadi kodein itu menghambat dari MU, opioid receptor. Jadi reseptor Manchester United ya. Nah, ini di kerjanya dengan menghambat itu dan reabsorpsinya itu cepat di tubuh. Ya, reabsorpsinya cepat. Kemudian dia itu paruh obat itu waktu di mana obat itu di metabolisme atau waktu di mana obat itu bekerja ya, memiliki efek kepada tubuh. Ya, itu kalau kode ini itu 3 sampai 4 jam. Kemudian metabolismenya dia di liver dengan ON demylation. Nah, ini ada kontraindikasinya teman-teman untuk yang kadein, yaitu dia tidak boleh diberikan kepada orang yang asma ataupun orang yang anak-anak. Yang kedua adalah obat-obatan sama ya, yaitu tadi kan kode ini dia dexametropan. Nah, dexametropan ini kerjanya adalah di reseptor serotonin ya, serotonin dan satunya apa ya lupa. Serotonin dan apa ya satunya? Sigma ya, serotonin dan sigma. Yang membedakan di sini waktu obatnya itu 2 jam setelah dimakan, dikonsumsi. Kemudian paruh obatnya atau waktu di mana obat itu menghasilkan efek tuh sekitar 5 sampai 6 jam, jadi lebih lama ya. Terus di sini dia itu efek sampingnya berlebihnya juga nggak bagus. Nggak terlalu perlu dihafal efek sampingnya nggak. Yang ketiga adalah nascepein.
nascein. Pokoknya depannya N, dia itu menghambat reseptor, ada yang apa deltanya itu ya, reseptor, dan yang terpenting dia itu tidak ada efek analgesik. Ya, jadi kalau dia nggak memiliki efek analgesik ya, jadi ini digunakan untuk batuk-batuk yang spasmodik. Contohnya pada pertusis itu ya. Ini tapi ada nausea dan headache sebagai efek sampingnya. Nausea itu mual, kalau headache sakit kepala. Oke, yang kedua, obat batuk dengan mekanisme yang berikutnya adalah pharyngeal desmultan. Jadi ini hanya adjuvan pada tenggorokan aja dan mengapa menstimulasi dari terjadinya apa apa kelenjar yang di mulut itu, mencerna nih bukan saliva ya, menstimulasi saliva sehingga kuman itu ditempeli oleh cairan, dan cairan itu bisa kemungkinan untuk ditelan, karena ditelan itu ada asam lambung yang HCl itu dan memiliki kekuatan super dalam membunuh kuman. Yang ketiga adalah ekspektorat. Ekspektorat kerjanya secara langsung dengan meningkatkan produksi atau produksi mukus dan mengurangi kekentalan atau viskositas. Ada dua jenis obat ekspektorat, yaitu GG dan juga yang kedua adalah obat amonium klorid, guaifenesin. Cara ngafalinnya, it's okay, simple, based on their name ya. Guaifenesin, G, depannya G, berarti dia itu menstimulasi dari gastrik ya, dari GI tract. Di sana nanti ada reseptor mual, vomiting reseptor. Nah, vomiting reseptor itu akan meningkatkan produksi mukus dari kelenjar-kelenjar. Di mukus itu ada sel goblet ya. Kelenjarnya diproduksi dan itu semacam dehidrasi gitu. Nah, yang kedua adalah obat-obatan amonium klorid. Amonium itu juga sama meningkatkan produksi mukus. Apa yang membedakan ya? Ya, yang membedakan itu GG itu lebih baik karena dia itu efek obatnya langsung bereaksi sekitar 15 menitan. Nah, sedangkan kalau yang satunya yang amonium klorid dia itu menunggu beberapa jam. Untuk jam detailnya saya lupa ya. Mohon koreksi kalau nggak salah 2 atau berapa jam gitu ya. Kemudian yang membedakan yang lain adalah dari efek samping ya. Efek sampingnya kalau sebenarnya dikit sih. Kalau yang G berarti eh, depannya kan G berarti sakit perut. Nggak ada hubungannya. Ya G berarti abdominal pain. Kalau yang lainnya bisa menyebabkan kehausan ya, nausea, muntah, mual. Itu pada yang amonium chloride. Itu adalah ekspektorat. Yang terakhir adalah mucolytic drugs. Ini ada tiga, ada bromhexin, ada juga ambroxan, ambroxol ya, bromhexin, ambroxol, dan N-asetilsistein. Bromhexin dan ambroxol. Nah, bromhexin dia itu meningkatkan, oh ya, maaf, jadi mucolytic drugs, lupa jadi konsepnya. Oke, mucolytic drugs itu menghancurkan ikatan yang ada di mukus. Nanti tergantung nama ikatannya di tiap-tiap obat itu berbeda. Nah, tadi ada bromhexin. Nah, bromhexin ini menghancurkan ikatan mukopolisakarida. Ya, yang dihancurkan adalah ikatan mukopolisakarida itu dari bromhexin. Kemudian kalau yang ambroxol, ambroxol ini ciri khasnya adalah meningkatkan surfaktan paru. Surfaktan paru itu merupakan tekanan yang digunakan untuk membantu mendorong pengeluaran mukus. Surfaktan juga ada di sabun yang gunanya itu melicinkan. Nah, surfaktan itu aman digunakan karena bisa digunakan untuk anak usia 2 tahun. Dan yang terakhir adalah N-asetilsistein, ini yang bagus ya. Kenapa dikatakan bagus? Karena dia ada efek antioksidan. Di mana pada penyakit paru obstruktif kronis itu terjadi resiko perlekatan mukus. Nah, antioksidan itu mencegah terjadinya perlekatan sehingga N-asetilsistein ini bisa menjadi drug of choice pada kasus PPOK. N-asetilsistein itu juga menghancurkan ikatan disulfida. Ya, ikatannya namanya ikatan disulfida dari mukus yang dihancurkan oleh N-asetilsistein. Jadi nih, kalau ada orang datang dengan batuk, ya, di mana batuknya itu sulit dikeluarkan karena dahannya kental, itu bisa menggunakan obat-obat apa namanya mucolytic drugs. Tapi kalau obatnya nggak ada kekentalan, maksudnya nggak sulit dikeluarkan tapi hanya kental, itu bisa menggunakan yang namanya ekspektorat.
guaifenesin, atau amonium chloride, itu aja. Nah, itu adalah overview singkat dari batuk nih. Kemudian obat-obatan TB ini merupakan kesukaan saya juga. Gampang sekali cara ngafalinnya kalau mau dihafal dan dipahami. Oke. Yang pertama ada isoniazid. Ini INH profilaksis ya yang terkenal. Jadi dia itu bisa digunakan untuk profilaksis. Dari semua obat-obatan TB semuanya bersifat sidal, bakteriosidal kecuali etambutol. Dah itu nggak usah ngafalin per obat ya. Segitu intinya. Isoniazid. Dia itu menghambat mikoid asid. Jadi pembentukan asam mikoid, di mana asam mikoid jadi TB itu membentuk dinding sel yang kompleks, wax kompleks, di mana dia itu sulit dihancurkan oleh antibiotik biasa. Makanya harus dikombinasi dalam OAT. Apa saja komponennya? Ada mikoid asid, ada peptidoglikan, ada arabinoglikan, dan lain-lain. Ya, ada dinding sel RNA, sehingga itu sangat tebal dan harus membutuhkan obat-obatan kombinasi. Isoniazid hadir untuk membantu menghancurkan dari mikoid asidnya. Isoniazid itu bisa menghancurkan TB dalam bentuk yang metabolit aktif ataupun yang sedang berkembang, serta dia bisa isoniazid itu bisa menjadikan obat profilaksis bagi mereka yang risiko tinggi terpapar TB, misal tenaga kesehatan. Ya, efek sampingnya, kita bicara efek samping. Efek sampingnya ada demam, hepatitis, ini yang penting, dan neuropati perifer. Ya, neuropati perifer. Jadi ini dari efek samping ini kita bisa logika aja. Misalkan hepatitis ya, hepatitis. Berarti kalau misalkan ada orang nih, ada riwayat TB, terus ada ikterus positif, kuning ya, pada misalkan pada palmar, telapak tangan, atau pada konjungtivanya, terus ada pembesaran biasanya hati, 3 jari ya, itu merupakan efek samping dari yang namanya isoniazid. Neuropati perifer ini hubungannya dengan syaraf-syaraf ya. Jadi misalkan geringgingan atau kebas kesemutan, itu hubungannya dengan neuropati perifer. Jadi kalau ada orang yang kesemutan ya udah berarti isoniazid. Gitu kan? Simple. Etambutol ingat aja orang Arab. Arab berarti dia menghambat komponen dari dinding sel yang dibentuk oleh Mycotuberculosis bacterium, yaitu arabinoglikan. Itu aja. Statik, dia bersifat statik, sediaannya tablet 250 atau 500 miligram. Dan untuk dia etambutol ya, khusus etambutol ini selain dia statik sendiri, etambutol itu nggak boleh diberikan oleh anak-anak di bawah 5 tahun. Dah itu aja simple. Terus yang kedua, yang ketiga rifampin. Rifampin ini sama seperti streptomycin kerjanya. Cuma yang membedakan, ya sama ya, kerjanya yaitu sintesis RNA yang dihambat. Rifampin, cuma itu aja yang perlu diingat ya. Terus, oh iya, rifampin itu bisa membunuh kuman yang dorman. Etambutol tadi itu bisa membunuh obat-obat, mohon maaf, membunuh MTB, Mycobacterium tuberculosis, yang dia resisten terhadap isoniazid dan streptomycin, dibunuh oleh etambutol. Nah, rifampin itu membunuh kuman-kuman yang dorman. Efeknya ada trombositopenia, ya, trombositopenia dan ruam. Jadi ruam ini ada dua, bisa di isoniazid, bisa juga karena rifampin. Next, obat yang tadi isoniazid udah, etambutol udah, rifampin udah, dan yang berikutnya adalah pirazinamid. Nah, pirazinamid ini dia menghambat metabolisme membran sel bakterinya. Terus efek sampingnya adalah di sini yang paling hal adalah hiperuremia dan hepatotoksik ya. Jadi ciri khas efek sampingnya masing-masing. Pirazinamid tadi itu hepatotoksik. Isoniazid ada hepatitis ya, tanda-tanda hepatitis. Neuropati perifer, kedinggingan, kesemutan, kebas itu ya. Etambutol efek sampingnya tidak diindikasikan kepada anak-anak. Rifampin efek sampingnya adalah tadi trombositopenia, ada ruam juga. Pirazinamid yang menghambat metabolisme membran sel, MTB, efek sampingnya adalah hepatotoksik dan hiperurisemia. Dan yang terakhir adalah streptomycin. Jadi streptomycin ini
Kerjanya sama seperti rifampin ya, menghambat RNA, sintesis RNA bakteri MTB. Tetapi yang membedakan dia itu hanya tersedia dalam serbuk sehingga pemberiannya harus dilarutkan dan diberikan secara intramuskular. Udah gitu aja obat-obatan TB. It's simple. Nah, sekarang kita kan review dikit yang tentang beberapa tadi ya. Terus, oh ya sorry, terus rifampicin itu dosisnya sama seperti etambutol 500 miligram. Kemudian kita review dikit tentang antibiotik ya. Ini antibiotik kerjanya ada yang menghambat metabolisme, ada yang merusak membran sel, ada dinding sel, itu beta laktam ya, dan menghambat sintesis DNA. Ya. Terus kalau yang menghambat metabolisme itu ada sulfonamid sama trimetropin. Menghambat sintesis, sorry, menghambat metabolisme. Kalau merusak membran sel itu ada polimisin, daptomisin, polidaptomisin ya. Merusak membran sel. Kalau mau menghambat pembentukan dinding sel bakteri itu ada beta laktam, contohnya penisilin, cefalosporin, dan karbapenem ya. Beta laktam, bukan beta laktam. Kalau sintesis DNA bakteri ada fluoroquine, jadi fluoxacin, levofloxacin yang kemarin digunakan untuk bronkitis ya. Masih ingat? Ya masih lah. Levofloxacin, terus ada obat-obatan dari metronidazole ya, dan rifampicin itu menghancurkan, sorry, menghambat sintesis DNA bakteri. Jadi itu aja overview singkat dari antibiotik. Jadi ada yang dia menghambat sintesis protein, contohnya adalah streptomycin itu tadi. Terus ada yang menghambat metabolisme, ada yang merusak membran sel ya, merusak membran sel tadi polydaptomycin. Kalau yang menghambat metabolisme itu ada sulfonamid, trimmetoprim, membuat pembentukan dinding sel beta laktam seperti cefalosporin, penicillin, karbapenem ya. Dan yang terakhir dalam menghambat sintesis DNA bakteri ada metronidazole, quinolone, ya fluoxacin ya, levofloxacin. Terus dan yang terakhir adalah dari yang menghambat sintesis bakteri adalah rifampicin. Oke, tak ulang lagi ya ini karena review dari PDT. Jadi yang pertama ada yang menghambat sintesis protein, contohnya streptomycin. Nah, ada yang menghambat metabolisme, itu contohnya trimetoprim sama sulfonamid. Terus ada yang menghambat merusak membran sel, merusak membran sel polydaptomycin. Ada yang menghambat sintesis dinding sel, beta laktam, rifampicin. Sorry, beta laktam ada penicillin, terus cefalosporin dan karbapenem. Terus yang menghambat dari sintesis DNA bakteri itu ada metronidazole, quinolone, dan rifampicin. Diulang lagi, yang menghambat sintesis DNA bakteri metronidazole, quinolone, fluoxacin itu dan rifampicin. Kalau yang merusak membran sel, daptopolimicin. Kalau yang menghambat metabolisme itu ada trimetoprim sama sulfonamid, dan yang terakhir adalah yang merusak sintesis dinding sel bakteri. Ada membran, ada sintesis ya. Kalau yang membran tadi trimethoprim sama sulfonamid. Maaf, itu metabolisme. Sulfonamid sama trimethoprim itu metabolisme. Kalau yang membran itu polydaptomycin. Kalau yang sintesis dinding selnya itu beta laktam, ada cefalosporin, ada penicillin, dan ada karbapenem. Dan yang terakhir, obat-obatan yang tadi udah disebutin ya, menghambat sintesis DNA bakteri, ada metronidazole, quinolone, yang belakangnya fluoxacin, dan yang terakhir adalah rifampicin. Ya, itulah obat-obatan. It's easy and simple. Just remember and try to understand it. Oke, itu aja. Mungkin cukup. And see you in next episode. Thank you.